To, non piningve nelitum ladak West Karbi Anglong Digital News Forum Hamren along, asai hem along nangkahumri nangkok alamthe ke jaiji aphrang neli kechengsi ke ladak media abitung atum aphansi chorolo. Lapen nelitum APHLC Hamren constituency pen pi apotsi piningve aningve ladak vang nangkok lapen rat achetai mate rat ahongjai along nelitum lamthe chepaklang nangkok. Lake la, lalo, atheke nelitum APHLC song chari atum 2019 aningkan pen, 2019 January 21 aningkan pen nelitum kachinghon asar J I Kathar pen danglok ongdung kethe keding atum pen cherap chetosi labangso asong mahang patheklo. Lapen lasonsi election contest dunbomlo, lapen lasonsi nelitum dambomlo, lapen monit aphai ta nangchanbomsi kedamtang MAC election lapen MP election ahon abangke ongdung nelitum APHLC pen kehaipon nangthek, kadokave Karbi Anglong rat ta theklong hurlo. Lasi laso along BJP, RSS lapen Bongo Sena atum nelitum APHLC atum aphan kehaidetji angring thedung kethekdam longsi non kevangji Arkoi mate December 17 arni abangke Diphu Govt Boys Field along alangli APHLC akimi kesengji pu alam klanglo. Lasi laso aphuthak nelitum pen condemn lo, lapen ningduklo, athema pi apot ma pulote APHLC kangtangkring arat chari asong ladak Karbi Anglong along dokok aphi ta ako APHLC keseng thuji pu abangke lake keme-ong thek kali. Khei aphan ta, longri aphan ta keme-ong thek kali pusi nelitum pudam ingtung. Lapen ladak thekdam longlo, nini nithom aphrang pen invitation pipine along ta theklonglo, haladak president lapen secretary atum amen anta haladak chebi hai he, mate chepeklangkle pulote lake isi kachonghu asong pule akoi pipon seta henone. Athema choklim lapen ahokpet pen keklem kedam asong pulote haladak amen klardak pen chepaklang lake bangjok ta chini hurlo. Lasi ladak ako sitame alangtum jonghe le chepatu sitame chinilo, James Hanse pu inut Team Tiger NGO along keklem, convenor keklem abangphusi haladak non a president keklemji aphan haladak chesiklo. Lake kadokave Karbi Anglong arat ta chini pemelo lake Team Karbi Anglong BJP atum lapen akehai Doctor Tuliram Ronghang atumsi ketoi akam pu abangke kadokave ta chinilo. Lasi kachinghon APHLC along klemrappet damrappet akorte ingjir do-an po phurun pia phurun saru sar-eng atum aphan ta nangtum aphan pachinilo. Lake APHLC kali, lake BJP a wings. Lake chini peme nangji, penap amahang kapathekji asong ke. Lasi APHLC aphan kachinghon akorte ingjir atum abangke kedundedetji aphansi nelitum Hamren constituency committee hoi pen nangtum aphan pachinilo. Lapen labangso amei along abangke lake akeme aphan kali, APHLC aphan ajakong kapabopji, APHLC aphan kapahaihedetji, BJP Karbi Anglong along kapedoverji, RSS, Bongo Sena atum ajakong kapachohajak longji aphansi BJP atum karchak dun akam lake. Lahelo, lasi nelitum Hamren constituency chot kali, Karbi Anglong arat atum aphan ta nelitum Hamren constituency committee pen pachinilo. Penap amei abangke ilitum kedunji akenang ave, lake BJP RSS atum aling anung athu karjap dun pensi kacherap kacheto pensi lake amahang kapathek asong. Lake APHLC aphan akeme aphan kali lake. Lalo nelitum ipu abangke.